Mig langar að votta seinasta 3 mánuði Guð var að segja mig að ég væri með svona nokkra vesinn í mína maga. En það passar ekki að því hann að helsa mér. Það er svona eins og ég var með bitilflís og það var bara svona ít í maga og það var bara svona lífur og brískirtil. Það voru illa. Það voru bara svona 1300 svona sentimeter og blóðir inni. Ég var með nokkra dag sem reyfa mér ekki að því að það getur verið að springja nokkra líffæri minn í mína líkamannu. Á eftir smá stundu líkamannu búin að taka blóðin og læknir búin að segja að ég á að bara halda áfram að skoða mér lækni. Ég var svona fyrir nokkra mánuði og svo segi það ef ég væri í aðgerð það væri mjög hættuleg og ég getur deyja. Í mína helsu var ekki í lagi að því að þetta var að þronga mína maga, lífur og svo brískirtil svona þvó bladra og það var svona eins og ég fór til lækni eftir með þessi svona lækni Kali og svo búin að segja að þetta var mjög hættuleg aðgerð og ég getur deyja en samt ef ég væri ekki í aðgerð það væri líka verra. Út af því það væri ári og þessi blóð var mjög harður. Það var að koma svona óvirk krabbamein og í nokkra ári eftir það væri bara svona út allt í líkamannum mínum. Það var ekki neitt að gera í ef það væri ekki aðgerð. Að trúa svona lofinguð, ég var í aðgerð í seinasta ágúst og það væri 8 klukkutímar í aðgerð. Það væri svona stór krabbamein að það væri að taka fyrir botnlægnin mín og það væri bara svona í annar staður. Í mína svona helsu ég var að koma með svona smá svona illa því ég var með blóðþrýsting og svona rattaktur. Og þau voru að vita ekki að hverju ég var bara með svona blæðingunar og þó eftir aðgerð þess að kemur upp aftur svona þessi svona rattaktur og svona illa gerða og gleði og ég var bara svona að gráta og spyrja til Guð að hverju þetta gerir til mín en fyrirgefðu mér ef ég gera svona illa fyrir honum en ég getur ekki vera með þessi refsi og ég var bara að segja fyrir honum að fyrirgefðu mér að svona tíma sem ég fór úr í Landspítalanum ég fór til kirkju og Guð tala við mig og segja mig að þetta var ekki refsin og stoppar að ég að hugsa svona við mig. Þegar ég var að hlusta það, sálin minn var bara svona ána og þegar líka hann segja mér að trúa í honum að því að lækni væri að segja að mína helsu væri bara illa og meira illa og það væri ekki svona í lagi og hann ætla að vera bara að laga allt. Það var svona líkamannum mín og var að bara neikva svona matur og ég fína illa, ég var með mikið bólkur í maga, ég var lítur út eins og svona ófrisk. Aftur þegar ég byrja að fara í klósettur og líka æla, ég var bara svona blæðingunar og svo líkamannum mínu var svo illa, ég var bara að svima út af því týna mikið blóði. Ég fór inn í Landspítalan 3 vikur og eða bara svona mánuði og 2 vikur úti. Ég var svona fyrir nokkra mánuði. Ég var fyrir öllum Landspítalan í Pereira og engi búin að segja hverju. Ég var bara svona blæðingunar. Það voru bara að svona stunga mér svo mikið að ég væri með marga svona fjólablá og harður í armliminn og ég fór til lækni aftur og svo voru að segja mér að það væri ég ekki að laga mér því ég var með mikið stress og ég kom til Bogotá og ég var bara svona í Bogotá og líða aðeins betra og svo byrja aftur líkamannum minn og að væri bara svona blæðingunar og aftur og þetta væri meira og svona mína líkamann var búin. Þau búin að stunga að mína maga til að koma úr svona vökva og svo var ég að svima og svo voru bara í koma. Þau kemur upp að svona að horfa mér inn í svona rannsókn aðgerð svo búin að sjá að mína svona líffærin voru mjög illa og ég var í koma og ég var bara að æla svona meira blóði
og þau voru að gera 4 aðgerð meira bara í emergency. Í nokkra tíma þau búin að leyfa svona maga oppi til að sjá hvernig á maga minn. Læknir búin að tala við fjölskylduna mína að ég væri ekki í lagi, að ég væri ekki vel og svo bíða fyrir svona illa að það væri bara mjög oft að ég getur deyja. Svona fjölskylda mín sem voru í Chile kemur til að kveðja mér að því að þessi svona þau voru að ákveða að ekki til að aðgerða meira og svo sé höfuðverklæknir búin að segja svona að ekki aðgerð einu sinni viðbúð. Aftur þessi aðgerð það byrja að vekja mig og ég var bara svona að gera vel, þessi svona svona blæðingunar var að stoppa, byrja að taka út svona tækir af mér og ég var bara svona 40 kíló þung. Ég var ekki til að halda mér upp, ég var að finna að bæninu mínu voru brotna. Mjög fljótlega ég væri bara svona í herbyggi og það væri bara, ég tekur svona mikið tíma til að borða og ég byrja þessi svona matur, svona vökva matur og ég byrja að vera bara svona mjög vel fljótlega. Það var svona, læknir var að ofan og læknir búin að segja að seinasta svona aðgerð hann hafa draumi og hann segja að Guð búin að sýna honum hvernig hann á að vera að gera. Og hann sagði að hverjum aðgerð sem hann gerði, lofa þér Guð nafni Guð. Og þetta staðu sem var að sauma það var að illa. Þau voru bara svona að gera meira illa fyrir líffæri minn. Að hann væri bara að stoppa þetta eins og deg. Og hann að segja það enga bók til að gera það. Að gera svona aðgerð. En mér langar að reynsa að hann ekki frá kirkju og við vitum að Guð búin að gera þessi svona sýning að því að eftir þessi aðgerð ég byrja að vera að laga svona mjög vel og svona helsu mín bara svona ég getur hreyfa mig meira og ég ekki til að neikva kannski kemur svona neikva hugsun ég var að minna á svona lofin Guð og svo kemur ég í kvíl. Eftir það svona kemur upp svona aðgerð til að loka maga minn og taka allt. Það var bara allt í lagi. Ég var í Landspítalanum fyrir 5 mánuði og 1 ár fyrir inn og út á Landspítalanum til að vera í það hinga. Það búin að segja ég væri bara 3 ári vera og Guð talaði við mamma mín í spá orðingjafin hún að hann að stutta tíma hans. Og það út að því ég kemur út í 5 mánuði og núna með mikið svona tilfinning að ég getur segja að Guð að gera við mig og hann helsur mig og ég að vota það til að lofa og dýrða nafninu.